Чи лайӑх парне – юрӑ. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне 7-мӗш ача пахчинче хӑйне евӗр проект пурнӑҫланать. Ятарлӑ диск ҫине чи лайӑх юрӑсен пуххине кӑларӗҫ. Камсен сассисем янӑрӗҫ унта, мӗнле юрӑсем вырӑн тупӗҫ, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Шупашкарти 7-мӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ музыка студине чӑн-чӑн асамлӑх тӗнчипе танлаштарма пулать. Кунта ачасене аталантарма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Сасӑ ҫыракан пӳлӗм, музыка инструменчӗсем, ҫавӑн пекех чӑн-чӑн сасӑ режиссерӗ. Сад пахчине анлӑ Атӑл, асамра тӑрать я. Владислав Григорьев пытармасть, ачасемпе ӗҫлесси ҫӑмӑл ӗҫ мар, анчах та питӗ кӑсӑклӑ тет. Музыка студине ача пахчинче кӑҫал ҫуркунне уҫнӑ. Унтанпа пӗр кун та пушӑ лармасть вӑл. Пултаруллӑ ачасем вара кунта хулари мӗнпур ача садӗнчен килсе тӑраҫҫӗ. Ку уҫӑ сасӑллӑ шӑпӑрлансем 130-мӗш ача садӗнчен ҫитнӗ. Вӗсем те ыттисемпе танах Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне юрӑ ҫыртарма шутланӑ. Юратнӑ хула ҫинчен пурте пӗрле юрлатпӑр проекта Шупашкар хула администрацийӗ пулӑшнипе нумаях пулмасть пуҫарса янӑ. Халӗ эпир хула кунӗ ячӗпе юрӑсен пуххисем пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ кунта кашни тӗрлӗ садсенчен ачасем килеҫҫӗ, записываться тӑвӑнаҫҫӗ. Вара чи лайӑх юрӑсене суйласа эпир альбом кӑларасшӑн, диск. Ах, танташ, тус танташ, мӗнле лайӑх эс пурри. Ах, юлташ, тус юлташ, эс чи маттурри. Илемпи Кузьмина утма вӗренсенех чӗвӗлтетсе юрӑсем шӑрантарма тытӑннӑ. Паян унсӑр ача садӗнче пӗр уяв та иртмест. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрне яланах пулӑшса пырать. Пирӗн Илемпе ҫӳрекен садиксем сахалрах пулӗ пурнӑҫра. Ҫакӑн пекки студипе мӗнле пӗтӗм аппаратурӑпа хатӗр, инструментсем те пур, вӗсене кӑтартса, вӗрентсе пырни пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Вот хамӑр та паян кӗрсе куртӑмӑр студине, хамӑр та юрласа куртӑмӑр. Мӑшӑрпа иксӗмӗр те ачапа пӗрле ҫӗн пек ҫӗнӗ юрӑ ҫыртарса куртӑмӑр. Мӗнле аван. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ ҫитиччен вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та юрӑ-кӗвӗ пуххине лекес тесен васкӑр. 7-мӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ музыка студийӗн алӑкӗсем тӗп хулари кашни ача садне ҫӳрекеншӗн яланах уҫӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арен Агавелян.